Dison nung adong kami, goparan ni puta do daw yung nagabi, lau mabuat tuan ikotang namin. Asa tangan do botohon, ujung ngay jari-jari. Jari-jari 10, pasampudaan si Majujung. Mulot purak sirsilpe, amangin ang perjongdong namin do panotor namin, perjolo mahami, marsaktari. Amang pati namin. Mau lihat ya suhu namin. At orang suhu pitami kutang namin, perjolo mahu pasat kami, perbuisati namin. Sati madingin, sati matugu, perhitian di pita-pita namin, dohot buwa-buwanay, tuhamu perkosi namin. Ya, biar Pasar juga. Jadi makatai maida suhu nami. Katay mga pati namin. Gabi. Ya. Jolo mata dong melate tu putra nomor 2 di batang. Ala buru ita marhai fason sebagai sta nomor ragami di julu jabuta mana marapang nomor jual si gongkom nasa isino. Di so di pasar tamu tu kami pargosi. Hazut nomor siho. Parbuisati, bane-bane, baringin, napuratiar, doretenge balungan, parbuisati. Hatani suhut nami dia malalak nga, dia mana dong nga, dia mah hatana, dia mana dong, barbabua mah musuh nami, butima. Mau lihat ma pati namin. Gabi raja nami. Yan nung amar panungkop kamu, di situ ni perbuisati na kupasat kami. Hatana pati namin panggabihan dohot parhorasa do di bawah na. Gabi suhut nami. Hidop na tutua, takas uju purba, takas uju akola. Takas mahal nama duma, tumakasan ko nama mora. Si takas nina uli sino kali para horasan. Takas mah usu nama marbawa, butima. Mau lihat ma di pati namin. Gabi raja nami. Lo ngamar panukuk kamu di takas ni nauli do isyo pa rin narengan. Hatahoron matutu di takas na bawo ma di siyo parna. Iyo po namin do dauzong nagabi. Maranak opat sa naburuna. Iya nunga sa tahay sa uluag kami sa luhut koparan na. Patong jokon tugu hasalaon. Tugu harajaon do po namin do dauzong nagabi. Nauktibat di nganan na. Pirdi batu na pas dihasik-kasing nga. Marsinordang nang dirupa haulion ni tugu ni upunami nomor 2 nomor sahalay. Tutup. Upa po tohok kami may pati namin. Gabi raja nami. Turaja ni dongat tubuh nami. Turaja ni perburuan. Suak songoni nang dohot. Turaja ni hoparbalok Raja Pius. Upa po tohok kami di muse. Turaja pernggomi pamarita. Bapak Bupati do jajaran na lumawi may tahepat din namin. Yung pas titik kinaulion na rin ganon. Utong buhami matulang ngami na burjuy pasaribu. Dibogo ni alaman na bidangon. Malabok mapuso-puso ni Raja. Di paso-paso mahami sa luhut. Goparan nyo po namin do dauzong nagabi. Anak, boru, bere doho ibebere na. Ipaso-paso mahami. Dibitaw po namin do dauzong ma tutuhan di bata. Di paso-paso ma upunta di bata mahami. Gabi jala mamora. Horas na ditinggal ni punapasogit. Saksongoni ng dohot. Ditalo parsarang. Tutup. Bayi mamakpati namin si takas na doho si Hoparna. Mau lihat ya suhut nami malah pusu. Adi bawah kamu si takas na. Jala si obarra. Ima. Na marsada di roha dohamu kagoparan do putai buat do dauzung hutauruk ima dalam mangaris pihon tugu ni o putai nagabi namo di hamu balitang papagabe odolan na sitaduan hari ini hamu magoparan ni do dauzung nagabi gabe sahat tu nama mora
nami. Asa pinati ko kusur baju lupa persatian. Tuli hamu mengalap kago para lebui. Tu sima sama-sama dapat kapar saulian. Di saat di pasar tamu parwesati. Asa pirma koki baru pasalongan. Pirma to dini hamu ko para lebui. Lucu-lucu ma di hampat cabotan. Di pasar tamu sombane-bane. Asa bane marohane puta mertua di mata. Mangoloi akan datang pangilo di rohatawe. Lalu sombaringin. Asa baring matanta mabaringin marura jadi matoro marimu mah ko para putai tupa dia puta mula jadi bisa napuran malade mado malade mah hita to puta na martuari bata asa napura tarutan maraging masirawan bada buma to ko pada to di buma to masih ramota so retanya balungan asima rohan dia puta bata loho mah di hamu panggabean loho mana persaura laus disom seng ringgit sito suara pinuka di pamaret tata si balas sendiri atau matar lowi nata surbada asa tio ma aing subur gajang matong aing di bodar di masyarakat di mata mari hamu aka si gajang jara si toro kopara suruh nami bisa di pasar tamu parfusati molo berdal sati tu hai pargosi beron nami masih bituli di marak seperti gosi nawar labata mami menasar pangido dari tato puto martua lebata nape hamil pasal nara martabi yang kita budima beron nama sebitu liri jala ulang di totore amu ho mahu di hajong-hajong budima dung di gosi mah betul lak makrosom bayi tapi tulu hari budima raja nami Jadi pasal tamu tu hamu suhut nami boleh semua, betul tak? Mau lihat memang pada nami, meminta mahami, berbino tu amune. Alu-alu hodam matu putat horde bata, nama jadi langit menjadi tanah, nama jadi salhut nasa nadalungi.
muse tuamat taraja sitiyo tapung iadat sitiyo tapung uhum parhatia si sarayot tugijak suara mungkit tutoru suara bele mauliate mama dinami alwalu damang mamuse tu juara na torok ay torok daw kajuaraon asa sinet na huru-huruk silala na ito ba danak tang marungutungut na magurang sude malas ni roha mauliate mama dinami tunguli jalan marsaringar daw tayo kami suara ni ula-ula munay bamamit na mahami makpadinami asa siyatur mula-mula ma tu siyatur mula topa mula ni harajao mula ni hagabeon mula ni hasangapon mula ni hamoraon asa baik kamu mamantihami bodang mula-mulay mauliate ma padinami baim ma godak sobanami to puttare batang lejari na bolon di pasu-pasu do punami do daujung gabe marhite hami ko paranna sangat po punami jala mamora di hasiang ano baik godak sopan baik mga kodok sobanami tuamat taraja bulong ipinasa pangarahoti hatani raja aramoti sitiop tapuk ni humbe sitiop tapuk ni adat partatating soramitok paramak sota balumot baik ma godang sobanami tujuara na torok ay torok po haduaraon asa si torok madakana si torok dohok ratinna rugud dohot bulungna di pasu-pasu puta tuhan debatama hamisal hukum para ni daujung tumurok maribur tujulan niarion di leon ma anak di namos anak di leon boru di namos boru nang dohot perboruan namiong pisaluhut ba mau dibulung ma bulu namion tujulan niarion baik ma godang sobanami tujuaran
sapwara marorok. Di parorok adat, di parorok mahami ko parani, upunami do daw dumol. Masih aminan sung lapat ni kaol, masih tukula sung rubian. Sada mahami sung oda yung mual, madudong warno punami do daw sung nagabi. Amak perkosi nami, baik ma dihami godak si bane-bane, bane maruan tuan dapat apa siap terhadap bangunan nami, di pasu-pasu ma bisalut komparan idot daujung, gabi selama mora, horos na di pangaratuan, horos nang doon di bona pasugi. Mau lihat mama perdanamin asal baik madihami godong silet lihat magabe lihat mahoras gabe makana hulhami sinur pinahan nami lunang do siyon nami gabe na nilani tangan gabe na nilani perpinotoan hipas na di bona pasugit hipas nang do ditaro perserahan. Lihat kita tuh depan nih, mantap dulu. Kamu dalam ini, nggak cabut dengan pisau. Masuk, masuk. Bisa baris 5, bisa baris 10.
kembali ke dokter dina panggulo Romamu raja nami dina lahoma dami dami kami keparan ini opo kami takut baru langsung Raja Nami tulang Nami pasar itu sama kamu Raja Nami bisa inilah nama Nami Nami sekali kita sapi jana sama kayak itu tulang kerana sekali sama kamu Raja Nami Sudah sama. Gabi Pajala Horas Tupau Nawatan nomor 2 di Batadi Tausalu na Raja Nami Dina Rohami
Manapot tamu hula-hula nami rajai doda ujung huta uruk. Hami pergeling muna Raja Sianipar na Rosia lia pertibion. Raja nami tuk songonope aroro nami dia kana komuna. Las marohamu raja nami marboha pahenon ala didisa na walu dohami. Omahami na bui las marohamuna raja nami. Suok songonima silua nami. Nau pasatami dia palatikio. Ima gajah toba. Raja nami tang nahulit. Molo dihai pergeleng muna Raja Sianipar. Alai idopin na tapar tupahami. Raja nami dia palatikio. Tuk songolipi na buyu pasatami. Horbo sitikyo taduk. Tuatama namanggoy pasu-pasuna. Asa dohonom masongon hatan nila tua-tua. Asa titim mana tinoba. Golang-golang parauna. Tuk songoripe na boy. Silua nami tuhamu maradukor rajai. Amat tadi batama namanggohi pasu-pasuna. Hidope partikir raja nami. Anon anggope gora-gora tuhani. Otik susah dia rodope hamen no manoba-noba rajai. Soalnya para cara kami abalatiko raja nami sa kasolu satu butiat nungau pasat tawi silua nami dia balatikyo sa meto saluna jubalo panggabian aku ni parhorasan sino boti mami raja nami gabi majara horas di hamur raja di pemurun nami marga Sianipar raja di boru macelas rohanami mamereng di hararomu. Huwireng hami nadagtong dohamu ingot dia ke do ugari. Dia kerat na pinukkan yung punta na pagdulong. Nung nadakas tiba sa tamu hami. Ima horbo siti kotaku. Ang dia matok niya matinangi mamata na batua di bata. Di salot pangiriwan na munay di batunus tuang matuang kahari. matutu. Asa pilita ni ulang tahun dia musaluna bolu nabi Sianipar. Asa tu panggal na mo dia musama buar. Turitarna somon monang nigala. Tutiurna tok somon matani hari. Turodang nama sama bulan. Tutiona ma matani mual sita humuna tu akaari na. Matutu. Asi marwani Tuhan tioloi masaluna nasa Panginoon. Di bawah tikar raja di baru. Nunga beras rohan hami memerkamu dina ukrasa mutu hami ima horbo sita kutandu ma ule hade orang ma dia musaluna angkia ma tuaker ro ketong ma dina modi tuan terus hida saluna papare deuzum madok ma yot mariada tu bawta Sianipar tolori ma ule hade ma ule hade samarina hatanami tua mubur nami Sianipar Raja Panuturi dohamu di kami. Dituturi kamu kami yang kabaran komuna di nalau pasato silua nami operaja nami aso pita kami godang nami lau pasahaton silua nami on so ido raja yang karaja nama tuhu diamu amang parguel pargoci naik pasahato silua nami hama kami tuula-ula nami rajai doda ujung huta uruk baik kamu mau dihami barbulan uli barbulan aringan godang mula-mula badong butuh sopa-sopa baik ma tu godang lihat asal lihat tu kami sepasatun nami tu mula-mula nami laus badong ma tu godang asatan si tio-tio baik ma mang perguel pergoti tak sama Thank you.
Raja Buru, karena menglau maitau lauta segerion. Sisana asudan berita Raja Buru. Mau lihat? Asa tinahong mamultiyo binayin to panguhatan. Baik damang madihami si tiyo laos padung damang matugod ang hasahatan. Itio bera buni losna. Itio bera buni losna.